Hola, muy buenas a todos. Aquí Cyber. Madre mía la que ha liado Blizzard en su convención anual, en la BlizzCon, porque se mete en la guerra, en la lucha por el mejor MOBA disponible para PC. Le ataca en la yugular a Riot Games, tarde pero bien, y presenta Heroes of the Storm, como se venía rumoreando en la última semana, tras el cambio de Blizzard de Blizzard All Stars por Heroes of the Storm. Y bien, se venía hace una semana diciendo que esto iba a ser el MOBA de Blizzard, y este fin de semana pasado se ha confirmado. Y bueno, esto viene a raíz de... Bueno, los antecedentes son de que Blizzard desarrolla Warcraft 3, y a raíz de eso una comunidad de aficionados desarrolla lo que sería el Dota, The Fate of the Ancient, que toma como más protagonismo el desarrollo de héroes y lo traslada al campo de batalla. Una parte de esa comunidad formó Riot Games, y de ahí salió lo que todos conocemos, League of Legends, que se desarrolla mucho más un Battle Arena de lo que en realidad significó el primer Dota. Y a raíz de ahí, Blizzard desde hace un par de años, en su convención anual, en la BlizzCon, empezó a desarrollar Blizzard All Stars entre los asistentes de la feria que podían probarlo y jugar. Empezó a coger notas de lo que al final ha sido Hero of the Storm. Tuvo muy buena acogida, y bueno, os traigo las primeras imágenes y los 3 vídeos que se han publicado para que en un mismo vídeo podáis verlo todo. Y aparte también daros mi opinión sobre la política que está siguiendo Blizzard en los últimos meses, a raíz de un nuevo modo de negocio. Blizzard entra de lleno en el free to play, un mundo que desconocía, pero tratándose de Blizzard, pasico a pasico, poco a poco, se va ganando mercado. Los comienzos de World of Warcraft no fueron precisamente un camino de rosas. O sea, todos recordamos que World of Warcraft llegó incluso, no llegó en español, en el idioma en castellano. La gente lo jugaba en inglés, y viendo Blizzard que la gente empezó el boca a boca y la gente empezó a jugar, al final mucho tiempo después se animó a traducirlo. Pero los comienzos no fueron precisamente buenos en el primer momento. Luego ya sabemos, 13 millones de suscriptores llegó a tener. Ahora mismo actualmente creo que está ronda los 6-7 millones de usuarios activos. Y bueno, un poco la política de Blizzard ahora es hacer dinero a largo plazo, y ese sistema, ese método de conseguir financiación, de conseguir dinero, es el free to play. Y yo creo que de un tiempo para acá, hace un par de 2-3 años, Blizzard quiere recuperar lo que es suyo. O sea, realmente el MOBA, o sea, los juegos de acción masiva, de batalla de arena, o sea, nacieron en Warcraft 3. No fueron ellos los creadores, pero sí que fue un juego de estrategia con héroes. Eso fue muy novedoso en la época. O sea, no existía. O sea, tú te llevabas unas tropas, pero no hay un personaje que decantara la balanza a favor de un equipo u otro. No destacaba un personaje sobre otro, ¿no? Entonces Blizzard también creó tendencia con eso. Y bueno, la mentalidad ahora mismo de esta gente es no... Por lo que se está viendo, yo en el futuro veo a Blizzard desarrollando juegos en 2 o 3 años, que es lo suyo, no haciendo un Diablo 3 y tirarse 5 para hacerlo, sino desarrollar juegos que sean épicos a pequeña escala, pero que a la larga puedan ampliarlo y puedan seguir avanzando si la gente lo sigue jugando. El free to play es el modelo de negocio mejor para este tema.
Y ahora mismo, la verdad es que Blizzard ha puesto sobre la mesa, creo que un poco tarde, creo que se ha dormido un poco en ese tema, pero ya todos conocemos a Blizzard, o sea, va poco a poco, a su ritmo, y cuando hace algo es porque realmente tiene a buen seguro de que la gente lo va a jugar. Hay mucha gente fan de Blizzard, no todo el mundo tiene una convención anual únicamente de los juegos de Blizzard. Y luego una cosa que ha hecho muy bien es no centrarse. Creo que eso ha sido un pequeño error en el juego de cartas, en el Hearthstone. Yo creo que tenían que haberlo centrado como han centrado en todas las sagas de Blizzard, StarCraft, en Warcraft, en Diablo. Yo creo que un juego de cartas basado en toda esa franquicia, yo creo que hubiera estado mucho mejor. Aún así no está mal. Y bueno, y Heroes of the Storm recoge eso. O sea, podemos jugar con Diablo, podemos jugar con Illidan. Se hace muy atractivo porque eran personajes que únicamente eran enemigos de World of Warcraft o de la saga de Warcraft. Y bueno, Blizzard ahora mismo le ha pegado un par de puñetazos a Riot Games, le ha dicho espabilate, porque aquí vengo yo. Y me encanta League of Legends. Esto no es porque Blizzard no me paga Blizzard, pero sí que lo que se ha visto, lo que vais a ver en los vídeos, sí que es un cambio de mentalidad. Tiene muy en cuenta, vamos a detallar un poco las características de Heroes of the Storm. O sea, se centra mucho en el tema del mapeado. O sea, habrá muchos mapas de inicio y irán saliendo más mapas y puedes interactuar con los distintos elementos del escenario. Por ejemplo, hay un mapa que es un puerto marítimo en el que puedes recolectar oro, y si ese oro lo entregas a un pirata, su barco pirata puede atacar las defensas enemigas. O sea, tiene un poco de estrategia en ese sentido, en el que el mapa no es simplemente 3 calles en las que tienes que flanquear al enemigo y poco más. O sea, en ese sentido yo creo que sí que Blizzard ha hecho los deberes, se ve fresco, se ve con ideas muy innovadoras, y yo creo que sí va a tener una repercusión. Ya se sabe ya que va a ser free to play, o sea, no va a tener que pagar nada. Lo único que sí, por la personalización, que ya veréis en los vídeos que ya han sacado skins de algunos de los personajes. Otra cosa innovadora es que se pueden utilizar monturas en las batallas. O sea, hay varias capturas, como veréis, que se ve Illidan subido en los lobos. Hay varias monturas que se pueden utilizar en un breve periodo de tiempo durante la partida. Yo creo que se le da un aire fresco. Y yo, como punto negativo, vería que es un poco lento. O sea, comparado con League of Legends, o sea, el frenetismo de las batallas de League of Legends, lo veo un poco lento. No sé si es por el estado de desarrollo, pero sí que veo algo de lentitud en el frame rate, ¿no? Lo veo un pelín lento por detrás de League of Legends. No sé si eso le beneficiará o le perjudicará, pero parece un pelín lento el sistema de juego. Y luego, bueno, ahora mismo ya ha sacado Blizzard su página oficial, en la que podéis apuntaros a la beta, que os dejo la dirección por aquí para que os podáis apuntar. Y nada más, que disfrutéis con los vídeos y le seguiremos la pista muy de cerca. Venga, chavales, hasta luego. ¡Salid! ¿No queréis jugar conmigo?
Ataque nuclear detectado. Prepare for combat. So Heroes of the Storm is a game that has evolved over many, many years, and it's actually a story of BlizzCon and our evolution from one BlizzCon to the next. Seriously. We brought this game first to BlizzCon in 2010 as really an example of what our map editor could do. We just wanted to show people how powerful our tools were, but people loved the game. Then we brought it back in 2011, and again, people were really enjoying this game. We got more and more passionate about it inside Blizzard, and we really wanted to see what we could do with this hero brawler genre. Once we made the decision to make Heroes of the Storm its own game, it really set us free to change the game fundamentally and take the genre in a new direction. First and foremost, we had to challenge ourselves to create a game that was really fun and really easy to get into for new players, but at the same time really emphasized team gameplay and had a lot of depth on the other end. One of the first things that we knew we wanted to change with the game was match length. With an average match length of just 15 to 20 minutes, we've concentrated the gameplay down to its most fun elements and allows you to get into a match, have fun, get out, and do it all over again. Victory. What we've done is we've come up with a world called the Nexus. And a Nexus is a clash of all realities, as well as Blizzard universes. We get to combine every single one of our Blizzard franchises together. We get heroes like Thrall and anti-heroes like Arthas. We have Kerrigan and Raynor. We got Diablo, Tyrael, all of them together in one game, fighting each other to see who's the best of the best. You're in my way! We're really trying to create a very diverse set of heroes for this game. We've got heroes that are purely siege heroes, heroes that are designed to destroy enemy fortifications and destroy enemy troops. So a hero like the Witch Doctor, whose whole job is to do splash damage to enemy troops, or has special abilities that allow him to destroy enemy towns, is something you can really use to push against the enemy and help your team win. We've got heroes like Abathur, who's a commander hero, and his whole job is to hide well away from the action, but control the flow of battle from a safe distance, and again, try to find clever and sneaky ways to help his team achieve victory. And the whole goal is to try to create a space that's
open enough and creative enough and has enough sort of uniqueness to it so that when you see all of these heroes from all these Blizzard IPs pouring into this one game, that they all feel really unique from one another, and it feels like each game is really done justice and each hero is really unique. Maybe take Merc Camp. Teamwork is a really important part of Heroes of the Storm, and we really wanted to do it right in a way that was friendly and inviting for all players. Immediately, we made the decision to de-emphasize last hitting as a mechanic, so you're never going to have to apologize for killing the enemy. Get into the fight, get after the enemy teams, get takedowns on the enemy players, and the rewards are shared across everyone on your team. Since the rewards are shared, we really have the freedom to differentiate our hero designs in a meaningful way. Support heroes like Uther and Tyrande can actually be tuned to be dedicated healers. Of course, if you want to get in there and deal damage and get your hands dirty, you have the flexibility to customize your hero as well. We really wanted to make character customization really central to the game, something you want to do a lot to really maximize the strategic potential of your hero. So we've got ways that you can choose how this hero will fight in battle. One of the best examples is the ability to choose your own heroic ability. This is sort of like the ultimate ability in other hero brawler games. This is the ultimate expression of your hero's firepower. So for example, if you're playing as Arthas, you can choose whether you want to summon Sindragosa to the battlefield, this giant frost-breathing undead dragon, or you want to summon a massive army of the undead to attack your opponent. Each of these choices really changes how Arthas will play on the battlefield. I rule. So Heroes of the Storm really allows us to take elements from all the different properties and just smash them all together in just a super fun environment. It's not taking itself too seriously. It's a little bit lighter, it's a little bit more fun. We're not beholden to any one franchise. So if we really want, we can take Uther, Mighty Paladin for the Alliance, and drop him in medic armor from the StarCraft universe. We can have Tyrael, and he could have a demonic version. You know, what happens if Nova wasn't a ghost, but was a specter? Aside from heroes, maps are another area that the artists have been able to flex their creative muscles on. We've been generating a lot of art. Anything from eerie haunted farm towns to surly portside bars to lush and beautiful gardens. Maps are extremely important to this game. We played this game for many years with a single map, and we discovered by adding more and more maps, we added more and more strategy to the game. We have maps where you're trying to gather cursed treasure to give to an evil pirate lord, and once you do, he will sort of join your side for a time and have his ghostly pirate ship destroy enemy fortifications. And so you have these players fighting for coins on the map and trying to gather the treasure and trying to steal the treasure from one another, and it creates a lot of strategy for all the players in the game. We've got maps where you're going deep underground to kill skeletons and gather their bones to build this huge, colossal grave golem that will then attack its way across the map, destroying the enemy. Everything we're doing with these maps is all about giving players more strategy, more options, and keeping it fresh, giving us a chance to constantly introduce not just these maps, but more maps in the future that will create more and more strategy for many years to come. The Raven Lord demands tribute. Heroes of the Storm is Blizzard's version of the hero brawler genre, and it's going to have everything that you can expect from a Blizzard game. Fantastic gameplay, art, humor, fun, and to top it all off, you get to play in all of the Blizzard universes at one time. So as an artist, that's one of the most fun things in the world, and I hope that everybody out there has as much fun playing the game as we had working on it.